Jadi, noe lokasi rumoh hana lé, Bu? Hana, tinggai krueng, dalam krueng lokasi. Dalam krueng. Meunyoe baroekon, na jiôh ngon binéh krueng. Kalau betul mati aneuk Pak Geuchik, krueng. Awai. Awai jiôh hai 600 meter kan? Teumpat hana lé, teumpat hana lé, teumpat ibu ada nyang kampung di Saleh, Pak. Tak apa. Sedih tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yusmandin Idris, wartawan Harian Mitra Indonesia. Hari ini berada di Desa Tingkeum Manyang, salah satu desa yang sangat parah dihantam banjir bandang, di mana ada 18 unit rumah hilang, hanyut, kemudian ada jumlah 13 unit rusak berat, kemudian 74 unit rusak ringan. Dan hingga saat ini masih ada pengungsi di meunasah maupun posko lainnya. Dan hari ini saya bertemu dengan Ibu Rasida, ya. Ibu Rosmidar, salah satu warga yang rumahnya hilang, yang bersama suaminya dan tiga anaknya yang terpaksa mengungsi di meunasah Tingkeum Manyang. Jadi kiban kejadian malam nyan, Bu? Malam nyan, ujeuen semalam nyoe, ha? Tiba-tiba ie that jai. That jai, ya. Dua, ateueh dia dengan itu, bilik ateueh rumoh. Ateueh rumoh. Ini kondisi. Jadi, malam nyan beurangkat laju, Bu? Beungoh, lheueh uroe beurangkat. Lheueh uroe. Lheueh uroe beurangkat bak rumoh laén. Bak rumoh laén ilée. Rumoh soe po na beurangkat? Rumoh abang. Rumoh abang, ha. Rumoh abang di inan cit. Di Tingkeum. Tingkeum Manyang, ha. Kondisi inan, aleuh nyan, ka watée uroe? Watée uroe, inan nyoe siat. Maghrib beurangkat keunoe meulasah. Meulasah. Trok keunoe meulasah, ka ramé ureueng. Ka ramé ureueng. Rumoh pajan teupeue ka rhot? Maghrib kan teungoh, hana leungé. Hana leungé, hana lé ka. Sabab ka leunjak. Ka leunjak aju. Nyan mandum ka, man limong ka keunoe aju. Mandum ka keunoe mandum. Ka keunoe aju. Ya. Pengungsi di meulasah nyoe. Meulasah nyoe. Padum treb ka pengungsi di meulasah nyoe, Bu? Ka sibuleuen, sibuleuen leubeh, ya? Sibuleuen leubeh ka. Dari tanggal 26, ya. Tanggal 26. Berarti ka sibuleuen leubeh ka inoe. Leubeh. Meunyoe kondisi, meunyoe kebutuhan di pengungsian? Na keuh bacut-bacut. Bacut teupeu. Ya, kondisi, ya. Apa keuneuk di pengungsian. Jadi, bak dapur umum. Ya, dapur umum. Meunyoe keuneuk ai, meunyoe lampu-lampu pun hana udeb, sang? Hana, maté lampu. Maté lampu. Meunyoe ie bersih? Ie bersih hana cit. Oh, ya pun. Ie aqua na. Ie aqua. Ie mana hana. Ujeuen. Ya, ujeuen, nah, ya. Untuk di jinoe ka keuh padum droe na ramé mantong, Bu? Ramé. Sang lagi. Na 70 boh KK. 7 boh KK. 7 boh KK tu mantong inoe. Ya. Watée inoe teh, dan aneuk miet watée malam lah bak teumpat bak pengungsian sih, Bu. Ya. Bukan, na nyaman inoe tinggai bak pengungsian, Bu, ya, ya, ya. Ka nyaman meuti kon sabab keu rumoh. Kalau orang nyaman ni, ayo bukan. Ya, bukan, ya, bukan, ya, bersih kan. Nah, ie bersih golom-golom na kan. Jadi, bukan selaku warga, berarti ramé inoe warga, Bu, nyang nyan. Ramé. Ramé nyang mengungsi, oh, meunasah. Jadi, inoe lokasi rumoh hana lé, Bu? Hana, tinggai krueng, dalam krueng lokasi. Dalam krueng. Meunyoe baroekon, na jiôh ngon binéh krueng. Kalau betul mati aneuk Pak Geuchik nyang krueng. Awai. Awai jiôh hai 620 meter kan? Nah. Na 20 meter. 20 meter awai. 20 meter. 20 meter tu. Di inoe ka keuh tapak rumoh na upat lé. Nah, jalan kabeh lah. Jalan kabeh, jalan kabeh beulah deh. Meunyoe Lingkeue keunoe, ya. Dari jalan ka lingkeue. Dari jalan ka lingkeue, kondisi, ya. Peue kesulitan terbesar selama mengungsi yang dialami lé droeneuh? Sekolah. Oh ya, bentar lagi. Orangnya pintar sekolah. Hana dong peugah, weh. Memang hana mangat tinggai pengungsi. Ada juga kana rumoh, ha. Kana rumoh pulang bulan puasa. Harapan droeneuh keu rumoh, rumoh nyang pakiban kira-kira? Yang ataupun huntara, sementara atau tetap pakiban tu? Tetap laju, bèk lé sementara. Bèk lé sementara. Beutetap laju. Jadi, kondisi yang memang sangat-sangat, apa pun, kondisi pulang aneuk miet. Ya. Ya, aneuk miet ka jak sikula aneuk miet? Ka. Ya. Nyang phôn ka glah 3. Glah 3. Ha. Glah 3 SMA. Nyoe kalau glah 2, glah 2 SMA. Nyoe ka jak sikula. Ka jak sikula. Nombor 2 glah 6 SD. Glah 6 SD. Nyang keu lhèe? Nyoe, Pak. Nyang keu sajan. Jadi, oh, watèe beungoh, inoe beurangkat jak sikula. Jak sikula. Jak sikula bukon yang memang sikula SMA tu. Pak Yani, Pak. Oh, Pak Yani, ya. SMA 1, bukan SMA Yani, nah. Satu, SMA 1. Nyoe kan selaku pengungsian, apa yang sangat dirindukan dengan adalah untuk lebih baik, peue yang sangat diharapkan selaku warga yang korban rumah hilang? Pakaian, pokoknya jumpu lah. Sapeue na meucok ureueng nyan? Hana. Pakaian na bacut. Na bacut lah. Ya. Ya. Lain hana, bawah dapur hana tu. Dapur hana lé. Ya. Meunyoe hunian sementara pih jeuet cit, hunian rumoh tetap pih jeuet cit. Pokok jih na tempat berteduh. Ya. Ya kan? Meunyoe tanyoe peue bantuan yang sangat dibutuhkan selaku pengungsi, selaku pengungsi korban banjir, Bu? Yang sangat neupeureulèe selaku warga, selaku ibu rumah tangga, ya. Bahan-bahan meunan. Bahan-bahan, bahan tetap, kan ada sapeue hana lé. Jadi sapeue hana lé, Bu. Ya, kan kondisi yang seperti sapeue hana lé, no. Ya kan. Nyang watèe uroe phôn nyan kiban aneuk miet, phôn na kiban aneuk miet, na iklik droe aneuk miet. Ada nyoe, cik, nyang punya. Ya. Ya, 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 ya. Ya, ngieng ie rayeuk. Oh, watèe lheueh meutuban nan jak ngieng keunan, nan jak-jak padub goe. Hana beungoh padub dua lah. Ya. Ya. Meunyoe bapak peubuet lagèe nyan? Inoe kan hana buet. Hana buet lé. Sapeue hana buet lé. Hana buet meudeh nyoe. Ha, meunyoe barokon buet. Barokon macam sapeue wong peue nyang jeuet. Peue nyang jeuet, nyang jeuet kah? Oh. Elong na piôh itu. Piôh-piôh nyan payah na lé. Hana lé. Hana lé. Ya, kondisi rumoh-rumoh jadi kondisi yang Jual? Usaha jualan. Usaha jualan, ya. Jual-jualan yang memang sangat, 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 sehari-hari. Sehari-hari. Karena untuk kebutuhan rumah tangga. Meunyoe inoe teh, padub goe neubi lhèe goe biasa normal. Di ateueh mengungsi, di dalam nyoe. Meunyoe malam ateueh jih ka keu aneuk miet inoe mandum, bapak aneuk miet inoe cit. Ya kan, kondisi yang memang, meunyoe ureueng-ureueng laén saban lagèe ibu cit hana lé rumoh. Ya. Ya, pulang meunyoe di bukon di Tingkeum Manyang padub 18 boh rumoh nyang gadoh, nyang gadoh. Nyang rusak jih lé cit. Nyoe rumoh rusak, rusak ringan trok 22 boh. 22 boh. Di dusun peue ibu ni? Dusun Teungku Chik. Dusun Teungku Chik, leubeh parah nyan. Ya. Sabab Binai Krueng. Oh, Binai Krueng nyan. Teungku Chik ngon Teungku Malem. Jadi dua boh dusun cukup parah. Ini kondisi yang meunyoe pakai aneuk miet hana. Pakai aneuk miet jak sikula hana lé. Nyan ureueng teumecok. Teumecok tu kan. Cuba rumoh-rumoh permanen kan. Permanen. Permanen tadi. Kios tu nah. Ya, kios. Berarti na kios ke pun meukat kios ke? Meukat jalan peue nyang nyan. Peue nyang di. Mi ke meunan. Oh, ii kupi. Ii kupi nan. Untuk keluarga, meunyoe bapak ke kerja peue nyang jeuet. Oh, peue nyang jeuet. Kan, kan, kan. Jadi, Meunyoe peue kheun meunyoe masalah teumpat hunian tetap, peue na peugah Pak Geuchik kah? Hunian tetap sementara di aleh jih inoe, peue na peugah Pak Geuchik? Hana teupeue. Nyoe puasa karab, Bu. Nyoe puasa kiban harapan Ibu? Nyoe puasa karab peue mantong beutahan inoe di pengungsian atawa kiban, Bu? Apa, hana teumpat lom. Hana teumpat lom. Hana teumpat lom teupeue hana, kiban mikir keu puasa. Ya kan? Ini kondisi keu puasa yang memang hana tuoh, hana tuoh. Ya kan? Yang jelas yang hino yang mandum. Ya kan? Peue kheun puasa karab, meunyoe pengungsian kiban bayangkan puasa. Ha. Ha, tuoh lom. Harapan droeneuh watèe leumo puasa nyan kiban? Harapan. Ha. Harapan teuh jih, na lah jeuet buka, tujuan na lah bukon keu sisi memegang bacut ataupun kiban. Ureueng droe dah lakèe. Jadi, hana teutuoh bayangkan keu puasa geuh hana. Biasa di rumoh hana tuoh. Ya, biasa di rumoh hana jih kan. Ya kan. Ini adalah kondisi yang memang sangat berbeda jauh, ya. Berbeda jauh ketika rumoh ka hana lé. Jadi kan, ya kan. Aneuk miet punai peugah, aneuk miet watèe duek-duek, nyang punai peugah kondisi. Hana upat rumoh, lipat rumoh. Ya. Ya. Ramai-ramai kan yang masak giliran. Sama-sama masak sama. Masak sama-sama masak. Ya kan, ini. Yang jak sikula, teuwoe keunoe aju mandum. Keunoe mandum iwoe keunoe. Ha, teuwoe jih. Kan, teh, nyoe ka na hu lampu. Ka hu lampu. Trép ka hu lampu. Ha, ibu rokon leun-leun. Oh, teuh neungieng ureueng teuh nyan phon keujadian kiban, oh, teuh neujak nyan kiban, teuh gambar yang kira-kira hal yang sangat menyentuh hati kiban. Hati ni keupat tahu rumah ni, depan ni keupat ibu buat dia. Kampung Saleh, Pak. Tak peugah. Sedih tengok. Jadi, inoe ka keuh inoe, watèe uroe ka keuh inoe lingkungan nyoe. Mia aneuk jak sikula ka keuh pakaian peue nyang na. Mia pakaian sikula aneuk miet na. Ya, Pak. Ya, nyang kelas SMA saboh. Kelas 2. Kelas 2 SMA, kelas 2 Kuta Blang, saboh teuk. Kelas 5 SD. Kelas 5 SD, di SD tu? SD Teungku Mayang, Pak. Teungku Mayang? Kuta Blang. Kuta Blang? Ya, tapi beungoh ka ijak. Ka ijak ju rumoh pula jih. Ya, kan? Kondisi yang meunyoe, berarti ramé inan yang jih lagèe nyan, aneuk miet. Aneuk miet na di 18 boh rumoh nyang hana lé, hana lé. Ureueng nyan na nyang sibagian inoe, na nyang ka geuwoe bak rumoh tetangga. Sewa nyang na rumoh. Nyang na rumoh. Harapan kepada pemerintah selaku harapan droeneuh pemerintah. Palong keu rumoh, Pak, lôn lakèe. Rumoh? Keu lôn jualan lom. Jualan, bukan? Kan memang usaha inan? Ya, bukan? Sehari-hari. Sehari-hari untuk kebutuhan rumah tangga. Rumah tangga. Rumah tangga. Meunyoe blang-blang hana, Bu? Blang na tu, Pak. Karantin lah. Na tinggai na Cot Panjoe. Cot Panjoe, oh, tinggai Cot Panjoe na tinggai di Panjoe. Meunyoe teunak-teunak teupeu hana lé. Ni beureukan na. Beureukan hai dak manyok, empat boh na. Ha, inoe ka hana lé teupeu. Teupeu hana lé. Tinggai droe tu, Pak. Tinggai droe tu, ha. Selamat droe tu. Ha, selamat droe tu, alhamdulillah. Nyoe kan. Kira-kira nyang bukon nyan, teuga that ié krueng, teuga that ujeuen, sehingga musibah nyan jadi banjir. Ya kan? Dan bukon meunyoe inoe, 18 boh rumoh nyang gadôh. 18. Ya. Nyan na keluarga laén, keluarga droen, na droen keluarga droen 18 boh nyan. Na. Keluarga lôn. Ha, padum boh? Hana lôn, kan. Hana lôn. Hana lé rumoh. Hana lé rumoh. Ya, ya, rumoh adik-adik, rumoh. Hana. Rumoh adik na saboh. Oh, inan cit gadôh cit. Gadôh cit, na likot lôn nyan. Na likot lôn. Peue nan ni? Mamat Nasir. Mamat Nasir, hana lé rumoh cit. Jinoe ka keunoe cit. Inoe cit. Inoe cit tinggai. Tinggai di pengungsian. Kan. Meunyoe keubutuhan aneuk miet ni lagèe peue kheun aneuk miet, tingkat galak susu, nyan jih na, Bu. Na, galak that susu. Na. Buku coklat. Oh, saya kata, ya. Meunyoe pakaian ke lagèe badan ju, meunyoe na tajok pengungsi. Na. Na tu sedekah gob. Sedekah gob. Meunyoe yateuh na, yateuh na. Inoe yub mandum. Na, si roti. Si roti. Yateuh. Ibu inoe diub. Inoe diub ibu. Meunyoe berarti meunyoe magun bak pengungsi, giliran. Tu. Sama-sama, Pak. Sama-sama magun. Jadi. Sama-sama, sama-sama, Pak. Ya. Harapan droen sigoe teuk kepada pemerintah, apa yang harus dilakukan untuk ureueng droen, ya? Makanya ni, bantuan tu, dana-dana datangnya untuk. Ngangkon. Kira-kira untuk keenam, untuk 3 buleuen keu 6 buleuen ke hana umpat deuh lom, hana deuh. Meukan nyang beutôi laén teumpat tinggai lôn tu. Nah, ada nyan baru pikir peue laén. Ya kan, kondisi yang memang bukan untuk dapatlah kita kembali, Bu, ya. Mana? Dapur. Dapur umum. Dapur umum pihak, bukan meunyoe breueh jih na tapi. Meunyoe menu bak dapur umum ni? Eungkôt, Pak, biasa. Eungkôt biasa. Ha, nah, jih. Kondisi yang memang. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.